Naimbag nga agsapa kada kayo amin kakabsat, at datayo iti panawen iti panagdaydayaw, ket sakbay iti amin, dawatek man kadagiti adda kabailan na, nang nangruna para kadagiti kakabsat tayo nga makipagdaydayaw, babaen iti online worship, nga i-download tayo, manipod iti Facebook page, iti Central UMC, daytoy liturgy tayo tapno no adda man mapadasan tayo a technical difficulty ket adda iti mangidalan wenno guide tayo iti entero nga panagdaydayaw tayo. Ket para kada kayo kakabsat nga makabael nga tumakder, dawatek nga rod nga tumakder tayo amin, para iti awis iti panagdaydayaw. Iti amin at tiyempo, agyamanak iti apo. Jaktu agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Ipanakkel ko ti Apo gapoy tinaramid na. Manggig kuma dagiti may dadadanes ket agragsakda. Danggayan dak amang itanuk iti apo. Agmaymaysa tayo amang idaydayaw itinagan na. Datayo amin. Imawagak iti Apo ket sinungbatan nak. Inispal nak kadagiti amin apagbutbut nga. Agtultuloy tayo iti panagdaydayaw tayo, kantaen tayo iti panglukat nga himno, bumilig kay ken Jesus. Sa titangadang rumwar kayo ita, dakaya tatamunayin kayo sumango, naturit ken napigsa, makibakal kayo. Ken Jesus, isut pagtalkon yu, agsadag ko'y ken kuana, isut ipiksayo. Evangeliot pilen yu, ingaya kararan, pegat di kay to'agaman. Bumileg ko'y kene
kararag tayo. Managparabor ken managiat nga Diyos mi, amami ay nilangitan. Agyaman kami o Apo, iti daytoy nga inted mo nga agsapa, tainikan na kami manen iti salunat, pigsa ken gundaway nga mangidaydayaw ken ka. Agyaman kami o Apo, iti napalabas manen nga lawas, iti panangilasat mo kada kami iti peggad, sakit, ket umnulauni nga pagyamanan da ka, iti di agbalbaliw nga ayat mo. Iti kinaman nga asim, iti kinadungum, iti kinaman nagparabor mo ken nang nangruna, iti kinaimbag mo kadagiti bibiyag mi. Ket ita o Apo, dawaten mi iti panangidalan, iti nasantuan nga espiritom, nga iso kuma iti mangibabaet kada kami bayat ti inkam panagdaydayaw. Natoy kami man nga diso, ken kadagiti pagtataingan mi, sika kuma Apo iti makikaadda kada kami. Ket lokatam kadiwag ken pagyaman mi, babaen ken Apo mi nga Hesukristo, nga iso iti nang isuro ti kararag nga kunami. Amami nga da ka sa dilangit, madaydayo kuma tinagan mo, umay kuma ti pagariam, maramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamet ito'y daga. Ited mo kada kami ta, titaraon mi, tinaldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbasol mi, akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami iyeg iti panakasulisog, no di ket ilisi na kami ti dakas, takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria nga agnanayon. Amen. Denggem mo, Apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Amen. Palagipan na tayo ti Pablo, babaen iti surat na kadagiti Kolosas. Kadagiti taga Kolosas. Yang tangay ta inawat yu ni Kristo Jesus akas Apo, agbiag kayo kuma nga mainaig ken kuana. Mairamut ken maipasdek kuma ti biagyo ken kuana, ken pumigsa ti pamatiyo ken kuana, kas na isuro kada kayo. Ken kanayon kayo nga agyaman. Aramaten tayong arud daytoy akanito iti naulimek a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabailan nang agparintumeng kabayatan ti inna panagkokonfesar. Ket mabalin na nga aramaten dagiti pagparintumengan nga adda kadagiti sangwanan iti tugtugaw tayo. Sakbay nga itiin panagtuktukar nga nalinaay daytoy organista tayo. Agkararag tayo. Anyan a kinadakkel ti asim ken dungom o Apo, tapnon itulok mo a sumango kami manen ken kaita. Adtoy kami isa papakumbaba dumawdawat iti pamakawan gapu takaas saan kami amay kari iti sangwanam. Sursurwan na kami kadi ngagbiag amagmagnalaeng iti dalan mo. Alwadan na kami, iti panagnami, ket salimot metan na kami, kadi iti arpad mo. Dawaten mi, asinanama dagitoy babaan ken Hesukristo nga Apo mi. Amen.
iturong dakat ken ka, palanasem dalan ko. Pagranyag ngem karupang kanyak tapno sikwati Pagnaeda. Amen. Naimbag ken naparabor ngagsapa tayo amin kakabsat. Numampay medyo agarbi-arbis wenno kun tayo agtudtudo. Ket saan nga lapad kada tayo itiin tayo panagigimong wenno panagkakadua. Ang malaksid iti kastoy nga kasasaad tayo nga adu pala ang tiagam-amak. Numan pay inikkan na tayon iti gundaway nga agdeden na o reman 30% itinagyan na ito'y iglesia tayo. Ngem numan pay kasta kakabsat ket kasta launay tin tayo panagiyaman nang nangruna kada kayo iti tunggal maysa nga dadtoy manen. Ta itin tayo panagsasango ket pudno launay nga may parik na tayo itin tayo panagkakadua. May parik na tayo no kasano ti ayat dungo ket no kasano tayo nga umay agrukbab ken apo. Numan pay adu dagiti kakabsat nga awan ti kabaylanda nga umay kada tayo makipagmaymaysa. Ngem babaan iti kastoy nga teknolohiya ket agkakadwa tayo matlaeng babaan iti online wenno Facebook wenno iti tawag natin ya Zoom nga iso nga rod kakabsat iti araram natin iti kaadwan na nang nangro na iti kastoy nga panawen. Isu nga no kasano kayo kakabsat nga kablaawan wenno pasangbayan manen nga silulukat iti puso iti ruangan ta simbahan nga danrag o ken ayat nga maimatangan kayo ket kastamet intayo nga rod kablaawan iti narambak naragsak ken naparabor nga agsapa dagiti kakabsat nga awang kada tayo nga adda kadagiti pagtaenganda. Ket no kasano nga tayo kablaawan ni dati na imbag agsapa kablaawan tayo met dagiti adayo kada tayo adat sa bali wenno banger na iti taaw na imbag nga rabii na imbag nga malem na imbag nga aldaw wenno na imbag nga orasyo amin kakabsat. Sumangbay kayo agkakadwa tayo tati Dios isu nga rod iti gapunam amin dagitoy. Kaputi ayat dunguyo ken ti pamatiyo ken kuana isu nga mararamid dagitoy nga paspasamak itintay panagkakadwa. Wen kayat ko nga kablaawan tayo kakabsat dagiti ni simmangbay iti panagkasangay da ken aldaw iti kalaysada numan pay kas iti gagangay diakon nga basaen ti tunggal maysa kadakwada. Ryan, paki-flash mo nga. Dagitoy kakabsat, dagiti ni simmangbay iti panagkasangay da iti daytoy nga Domingo, ken iti daytoy nga bulan simmangbay iti naisingsingayan nga aldaw iti kalaysada. Isu nga itinagan iti daytoy nga gimong, itinagan iti Lucano Congregation, itinagan iti Central United Methodist Church, kenang nangruna itinagan ni Apo tayo ng Jesucristo nga man nakabalin amin. Si tatalged, si pupudno, si ayat kami, amang kabkablaaw kada kayo.
Tinaimbag, narambak, apan nagkasangayo, ken aldaw iti kalay sayo. Kiti sarsarno may kakabsat, nagiti karkararag mi kada kayo, nga sapay kuma. Ti ipaayan na kayo pay ni Apo, iti natalgad nga biyag kabayatan, iti panang daldalyasat yo, iti baro atawan, nga isut impaay na kada kayo. Iparik na natin ayat na, ken itikan kanayon apan nangalalwad na kada kayo. Happy birthday and happy wedding anniversary. May katalo, kayat ko nga kitain tayo matkakabsat, dagiti banbanag nga isut masangwanan nga aramid iti iglesia tayo. Iti aldaw ken Domingo dagiti layko itatta iso nga kaskinunak idi nga damanen agsao kada tayo nga imbaon ni Apo nga may sa alay ko. Ket madamdama isunto tiyam amok kada kayo iso nga iti daytoy a Domingo ket intayo nga rambakan iti Domingo dagiti layko. May kapat nga kayat ko nga makita tayo iso nga ti gapo iti panangrambak iti Domingo dagiti layko daytoy pangulo tayo iti layko yung lay leader iti iglesia tayo kakabsat ket nangisagana iti fellowship. Fellowship. Ket daytoy nga fellowship kakabsat ket adawin saganan nga mabalin tayo nga pangabakan. Kaslay ayam laeng kakabsat, rapol. Addan sa sangkabasit nga insaganan na nga pangload o kaya sangkabasit, mga 20 nga ribo laeng tinkwana, insaganan na. Tano, sumurot kayo when no makikadwa kayong 20 fellowship ng layko kakabsat. Ket addan to gundaway yung mabunot, raffle. Yan. Adali mga gasot, 1,000. Walang datakabsat, babasit laeng nga banag nga kaslay ayam laeng. Fellowship nga ron, isang nga fellowship eh. So nga no kayat yun to, kakabsat umay makipagrambak, alas 2 po, dayta, hanggang natin alas 4. Ket kitain yun to lang ti link, yan ti CUMC, 2021 adalink iti sum tayo ijay. I-presyon to lata aja yan, sa yun to ikabil yanagan nyo, tapos tikas na ma-recognize kayo. Tinagan nyo from Ilocano congregation. Kasi laeng, kit detan to tirugruginan, adda taga pagsao tayo, may samit lang Ilocano, nga produkto malaing idi, weno ito malaeng ni Pastor and Reverend Aristides Balatan nga iso na tataket adayay Australia. May isa nga church tayo, iso na nga church mga pangpangulo when nagpaspastor sa jay. Isunto ti speaker tayo, mga paay kada tayo, iti maka-inspira nga sa saon ni Apo. Alas 2 day ta kakabsat, iso nga namabalbalin, no makaawid kayon ton, ket agbado kayo kano itipuraw. Mo itipuraw ket napudaw. No mampay nangisit dagiti Ilocano ngem makita tayon to, tapuraw to jay damit jay kwa tayo. Puraw to jay bado tayo. Amin dagitoy kakabsat iso kahit ko pakaamot tapno niti kasta. Maragsakan daytoy lay leader tayo, iti iglesia tayo. Ipagpakaasin na no mabalbalin ket kayat namat nga aduti makipag-participate. Alas 2. Ken kastamat kakabsat into numay nga Domingo, ketrambakan tayon ton iti Memorial Sunday. Kas kinunak iti Domingo, no mabalin nyo nga isurat nagiti nagnagan. Dagiti ay ayaten wenno dungdungwan tayo iti biag nga ison muna kada tayo. Ket mabaling kadi ora isurat yo laeng yan ti papelyo adda sangwanan nyo iyawat yo kanyak tapnon
may iflas into no Domingo. Ngem no adda kawadwadan na kakabsat ket no da pik adda ladawan ket mabalin nyo pinpintas met na ladawan ken jenagan na. Tay ti kabayatan nga intayo panang laglagap kadakwada basahin to am amin kita nagnaganda ket addan to aramidin tayo. Mga latay to ti sabong ken mabalin nga itugkil tayon to yon pros akas panglagap kadakwada sa tayon to ikarkararagan. Amo tayo met dagitoy nga banbanag kakabsat isu nga mangpalagip kada tayo dagiti dungdungwen tayo nga isut imunan kada tayo. Dagiti naganda isurat yo laeng into norumwar kami ijay iyawat yun to kanyak wenno sinno man tadiyal likod nga mabalin yung pangyawatan dyan na ikanyo lang ijay yanagan na from Ilocano congregation kas jalatan tapnon maamuan to iti basahin into no umay nga Domingo. Kakaawatan tayo kakabsat. Tapnon iti kasta awan to ti may ispal. Awan to ti saan nga may basa. Hindi talaeng ti may isang kayat ko nga may pakaamo. May katallo o kaya may kalimagayaman agyaman tayo launay. Ta iti outreach committee nga dayto iti panangipanguluan ni kabsat nga Marilo Salazar ti Ilocano. Ken kastamot iti Church and Society nga daytoy iti mangigem ni kabsat nga Ria Ramiskal Ilocano congregation pa. Isu nga naragsak iti ni mission ken outreach tayo tapudpud no launay nga may ikan itigatad na wenno iti pondo. Ken daytoy nga pondo no mampay sangkabasit kakabsat iti adda kadagiti iti insagana iti church sangkabasit ngem gapu kada kayo umad ado laon unay. Adda mangyawat ti duwa nga box nga noodles. Adda mangyawat isa nga kaban nga 25 kilos nga kaban nga bigas, bagas. Ken adda pa kada kayo ti mga awat met itikas. Ket amuyo kuno sino kayo kakabsat daytoy nga gimong wenno panangipanguluan iti Ilocano agiyam-yaman kami launay kada kayo. Iti dunguyo iti mission iti church tayo. Isu nga iti daytoy manen Oktubre kakabsat sakbay nga malpas ket mabalin nga mangitulod tayo manen for 50 families iti Rosario, Batangas. Ta iti panggap inton umay nga February i-organize daytoy akas local church. Isu nga aganak manen iti central. Isu nga mapaalisto daytoy gapu iti dunguyo, gapu iti kaasiyo ken badangyo. Agiyaman tayo ket no dan tupay kawadwadan nakakabsat sinuman kada kayo ket mabalin ti bumadang uray sang kabasit dayta nga basit inton umad inton no pagtitipunin tayo nakaad-adon to dayta. Isong itatapay laeng ket iyon unakon kakabsat nga mabalin wenno malabit maysa kada kayo ket ag-sponsor to iti maysa nga pamilya. Ang tawag sa Ingles, adopt a family para sa outreach po natin for December. Adopt a family, ikang kayo iti maysa nga iti pamilya, ket si kayo nga may nga pamilya, no nyan to diya mabalin yung may papaskwa-kwa kadakwada. Mangibalkot kayon to ti pang Noche Buena da. Spaghetti man, ikanyon to man ti ham na. Komporminto diya mabalin yung iyawat. Dayto ito ket si kayo ti sponsor da. Dagito nga marigrigat. Ken dagito nga nakurapay nga tattao. Ket mabalin to kakabsat nga from Tolentino family, from Gabriel family, from Molina family, to yung family na iyawat ko. Ay, naiyawat ko kada kayo. Adopt a family for Christmas church. Hindi gift, church na lang. Tanong te kasta kahit mangyawat ka ti pang Paskwada nga si Ayat.
Uray mano ti balor na deta no lakit di si ayat ka. Ikanyo ti may isang ang tawag nito? Dol na mabalindang aramatin iti pangkwada. Maamin na ganyan nga banbanag makaamu kayo. Deta no niya ti agtaod to kadagiti puspuso yo. Adopt a family. Iso nga tunggal may sa kada kayo kakabsat, makaawat kayo, tunggal pamilya, makaawat kayo iti nagnagan, dahito nga pamilya, at least 50 families. Numano tayo nga pamilya dito Ilocano, mga lanak tumod iti Tagalog, mga lanak tumod iti English, makiktungtungak to kadakwada. Tapno iti kasta, dahito nga programa, iti outreach kat ad-addan tupay nga mamamu tayo. Dagito lang ti kayat ko nga may pakaamu kada kayo, when may palagip kada kayo itinagan iti Ilocano congregation nang nangro na itinagan ni Apo tayo Jesu Kristo. Amen. At datayon kakabsat, iti panawen iti panakaibasa, kadag iti paset iti nasantuan asurat, ket iti epistola ang maibasa, ket masarakan iti surat ni San Pablo, para kadag iti Hebreo, iti maikapito, akapitulo, versikulo 20 ket 3, agingga iti 20 ket 8, ket kastoy ti kunana. At dapay sabali a paggidyatan, adudag iti papadi, nagsasaruno nadutukan, ngem natay da ket dida nagtalin na ed iti saad da. Ngem si bibiyag nga agnanayon ni Jesus, ket saan nga agsardeng iti panagserbi na akas padi. Isut gapuna akabaelan na nga isalakan dagiti umasideg iti Dios, babaen ken kuana, agsipud ta agbyag nga agnanayon amang ibabaet kadakwada iti Dios. Ngarud, ni Jesus ti kangatuan apadi a makaaramid, iti amin a kasapulan tayo. Nasantuan, awan tulaw wenno basol na isinang kadagiti managbasol ket naipangato sa dilangit. Saan akas kadagiti dadduma a kangatuan a papadi, a masapul nga inaldaw a mangipaay iti daton a maigapu, umuna, iti bukod na abasol ket kalpasan na maipuon met kadagiti basol dagiti tattao. Na minsan ang nagidaton ni Jesus ket daytoy para iti agnanayon. Idiin daton na mismo iti bagina iti Dios. Kas mayan nurot iti linteg ni Moises, at dadagiti matudingan nga agbalin anangato apadi, uray no adda pakapilawan da. Ngem babaen iti kari a sinapataan ti Dios, anaud-udi nga imay ngem ti linteg, matudingan ti anak, isuan na aramid nga awan pakapilawan na, iti agnanayon. Agtakder tayo kakabsat. Iti Ebanghelyo tayo, masarakan, iti libro ni Marcos, iti kapitulo 10, manipod iti bersikulo 46, aging gana ti 52 kastoy, iti masarak tayo. Dimteng ni Jesus ken nagiti adalan na karaman dagiti adu at tao ijay Jericho. Idi pumanaw da sadyay adda agtugtugaw iti igid ti dalan iti maysa agpalpalama ni Bartimeo a bulsek nga anak ni Timeo. Apamana nang ngagna nga adda ni Jesus sa taga Nazaret, impukkaw na. Jesus nga anak ni David, kasyan nakadi. Adu dagiti tattao ang nagungat kan kuana katimbagada nga gulimak ka. Ngem minyat adda na ket di itinangipukkaw. Anak ni David, kasyan nakadi. Nagsardeng ni Jesus, ayaban nyo man ditoy kinunana. Inayaban da nga rod iti bulsek, agragsak ka, kinunada ken kuana. Tumakder, tapaayaban na ka. Inwarsi ni Bartimeo ti kagay na,
timak deradagos ket masideg ken Jesus. Anya ti kayat mo nga remedekkan ka, sinaludsod ni Jesus. Maestro, makakita akkuma, insungbat ti bulsek. Inkan, kinuna ni Jesus. Pinaimbag ka, iti pamatim. Nakakita dagos iti bulsek, ket simurot ken ni Jesus. Dagitoy iti sasao ni Apo, para kadagiti anak ni Apo. Amen. Sa umo, Diyos ti silaw ko, kendala na pagnaan. Sa umo, Diyos ti silaw ko, kendala na pagnaan. Ket ita nga kanito, manggigan tayo nga rod iti mensahe, kada tayo ni Apo, babaen iti kanta nga ipaay kada tayo, babaen ken ni kabsat tayo nga Mark Aldwin Kedeng. Praise. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my moments and my days, let them flow in ceaseless praise. Let them flow in ceaseless praise. Take my hands and let them move at the impulse of Thy love. Take my feet and let them be swift and beautiful for Thee, swift and beautiful for Thee. Take my voice and let me sing, always only for my King. Take my lips and let them be filled with messages from Thee, filled with messages from Thee. Take my will and make it Thine. It shall be no longer mine. Take my heart, is it Thine own? It shall be Thy royal throne. Biag ko laem nalpas, naidatun ko ken ka, ket isurom timak, agaramid ti imbag, agaramid
Agyaman tayo iti nakapenpentas asan ni wag manan daytoy nga kanta. Agyaman kami kabsat nga Mark. Pudno launay nga impaayan na ka ni Apo. Iti kastoy nga napintas launay a gift ket sapay kuma. Tanon niya dagiti karkararag mi nga itultuloy mo na ita. Kabayatan na adda ka ditoy nga lubong ket ammo mi launay nga ramaten nakapay ni Apo. Tapnon maka-inspira ka kadagiti ad-ado. Wen kakabsat kas kinuna kita tay daytoy nga kabsat tayo nga isu nga ipatakder ni Apo kada tayo. Ket maysa nga anak ni Apo ang napudno launay nga gaputi de paar na iti Amyanan, Region 2, iti probinsya iti Isabela. Ket iti daytoy nga kanito, ket maysa isuna nga choir member iti Ilocano. Ket intayo nga rod isagana ti puso tayo, ken kastamat iti bibiyag tayo, tapno indingan tayo analaeng. No anya iti padanon, ibaga ni Apo kada tayo. Tapnon iti puso nga silulukat, masalimet-metan to dagitoy asa sauna. Ket agbalinto, ket isunto, iti agpay nga kired tayo. Iti anak ni Apo nga intayo nga rod, pakinggan, wenno endingan, awan sa bali ni kabsat nga Marisa Gabriel. Ami Gabriel. Ibasa kada kayo iti nasantuan nga surat nga iso nga pakaibasaran iti mensahe tay ita nga bigat nga masarakan iti surat ni San Pablo ken ni Timoteo. Iti may kadwa nga surat na Kapitulo 1, versikulo 3 aging gana iti 7 akastoy iti kunana. Agyamanak iti Dios iso a pagservyak nanipod kadagiti apuk alalakay abuyugen tinadalos anakem amalagip ka kadagiti di agresat nga araraw ko iti rabi ken aldaw. Idinto alaglagipek dagiti luluam tartari kagayak unay makita ka tapno mapnuanak iti rago. Amay palagip kanyak ti pamati apudno nga adaken ka. Isu anaadda nga imuna ken apom abaket aloyda ken ni inam Yunis, ket mapnekak nga addamet ken ka. Gapuna ipalagip ko aparang rangem ti sagot ti Dios nga daken ka. Agapu iti panakaipatay dagiti imak. Tasaan natay nga inikan ti Dios iti espiritu ti kinatakrot, no diket ti kinatibker ken ti ayat ken ti naimbag anakem. Agkararag tayo. Apo mi nga Diyos, amami nga nailangitan, agyaman kami iti daytoy nga agsapa, nga inted mo kada kami, tapno sangsang kamaysa kami nga agdayaw ken agadal kadagiti sasaom. Wen o Apo dawaten mi nga iti presensyam iti umadda kada kami bayat iti panagdingig mi ken panagadal mi kadagiti sasaom. Dawaten mi mit o Apo nga taribabayam ken bendisyonam iti aramatem nga anak mo nga mangibingay iti mensahem ita nga aldaw. Dawatan mi o Apo nga sika kuma iti mangyeg ken makita mi. Itinagan mo kuma iti maidayaw ken may tanok. Ken Kristo nga Apo mi manubot ken mangisalakan. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, kadagiti kakabsat mi nga dito'y unig iti Central United Methodist Church itang aldaw, naimbag nga bigat yo amin kakabsat.
Kastamet kadagiti kakabsat tayo nga adda kadagiti pagtaingan na itatta, ken kadagiti kakabsat tayo nga adada kadagiti balasiw, iti taaw nga makipagmaysa iti serbisyo tayo ita nga bigat, naimbag nga bigat yo, naimbag nga aldaw yo, ken naimbag nga rabi itayo. Amin kakabsat. Ita nga aldaw, isu iti aldaw iti Domingo, ken bulan, dagiti lalayko. Agyaman na kinaapo Diyos, ta iti maminsan manen nagundawaya na nga mangibingay iti mensahe na ita nga Domingo. Ket no, idi napalabas nga Domingo, impalawag ni kabsat ni Judge Larida, nga kunana, ti pagidyatan kano iti laiko, kan kleriko, dagiti kano kleriko, dagiti papastor tayo. Ket amin kano nga hang pastor, dagiti tawag da kada tayo kakabsat ket laiko. Si tayo kano nga rod dayjay soldado ni Apo tayo nga Jesus. Ken kastamet ten si tayo dagiti kabadang, dagiti papastor tayo nga mangipaduyakyak, mangiparikna ti ayat, grasya ken asi na Apo tayo nga Jesucristo iti sangkatauhan. Adda may isang illustration, ilustrasyon nga nangagko idi agbasbasa nakpailang di college. Ket amok nga adu kada tayo iti makaamo dayto nga ilustrasyon. Kunana, ti kano bagi ni Kristo ket kasla kano uging. Agsasabali iti kadakkel na, agsasabali mo lang iti kapigsa kano ti biggang na no marubruban kunana. Gem no kapag titipunom kano dagito nga uging, pag titipunom kano dagito nga biggang, lalalupay nga rumubrob-rob. Sino kada kayo kakabsat ti nakapadas nga nagsungrodon? Nakita yo dayjay kasi nga ilustrasyon kakabsat. Ngem no kano ikatom daytay may nga biggang, uno isinam. Lasin mo daytay biggang, hangkadi kakabsat nga maininot nga matmatay. No subyanan tayo iti naibasa nga paset iti nasantuan nga surat, iti bersikulo 3 aging gana iti 5, makita tayo iti pamati ken biag ni Timoteo. Ni Timoteo ket maysa nga mapagtalkan nga anak iti Dios. Adda iti dakkel ken natibker nga pamati na ken Apo tayo nga Jesucristo. Nagbalin isuna nga maysa kadagiti aktibo nga mangipagpaduyakyak iti naimbag nga damag, idi panawen na. Kastameten nga nagbalin isuna nga emisaryo ni San Pablo kadagiti early churches. Daytoy nga pamati ket kapo iti adda kunana ni bagata tayo versikulo 4, adda ni apong na nga ni Loida ken ni inana nga Eunice nga nagibingay iti pamati da ken Apo tayo nga Jesucristo. Kastamet nga adda ni Apostol San Pablo nga nagbalin ken tumakder nga spiritual father na. Isuna iti nang train kini Timoteo tap nagbalin isuna nga nang train kinya na ti pagka-ministro na ken kastameten nga nagbalin isuna nga nangidada ulo kadagiti mission da. No ikomperak iti ni Timoteo iti agdama nga kasasad tayo iti iglesia, may palagip kinyak iti mission tayo ijay Rosario, Batangas. Idi na pang kami nagitulod iti tulong tayo ijay Rosario, Batangas, kadwami ni Pastor Amor ken Ati Del, nikan kami iti panawen nga agdingeg iti kapadasan da dagiti tataw di mission. Adu dagiti na dumaduma nga testimonya iti komunidad, babaen kini Pastor Nugget, kini Ate Noemi. Ket istorya ni Pastor Nugget, bago tayo kano nagkaroon iti mission ijay, mabaling kano nga i-compare tayo di komunidad ti Rosario, Batangas, di Miss Missionen tayo tatakakabsat, nga kasla dagiti makitkita tayo nga depressed area dito'y Manila. Dagiti ubing, adadala ka dagiti kalkalsada, nga tumarayutoy, nga didamu, agmalmalum da jay, kasla awam mo't iti papapanan, iti panagbiagda.
Aduda dagiti natataingan nga nauawanan iti namnama gapo iti rigat iti biyag. Ken adda pay dagiti nasursuro da agaramid iti haan a nasayaat. Ngem no bisidaen tayo isuda iti agdama adun tinagbalbaliwan na iti komunidad. Dagiti ubing ket napnuandan iti rag-u ken ragsak ngagkankansyon iti pamadayaw ken ni Apo Dios. Adaan-dan ti interes nga agadal iti sasauna. Ket no agdamag ka ti memory verse kakabsat kadagiti ubing. Uray ti ubing agtawen laeng ti 5 ti tawen na. Ada favorite nga memory verse na. Umadudamit dagiti agtutubon ken lalakay ken babaket nataingan nga umay agat atendar iti serbisyo tayo ijay. Daytoy nga panagbalbaliw iti komunidad, ket gapu pinarangrang tayo, dagiti silaw tayo kenyada, dagiti silaw nga naggapu kini Kristo. Nariknada ti ayat, ti panangisalakan ni Kristo kadakwada, babaen ti panangibingay, dagiti papastor tayo, dagiti diakonesa tayo, ken dagiti miyembro tayo nga naayat nga mapandijay nga mangisursuro ken mangipadpaduyakyak tinaimbag nga damag. Imaduda meten dagiti agtutubo ken nataingan nga umat-attender ti Sunday school. Nariknada pay kakabsat nga iti gayam bendisyon ni Apo Dios ket aglaplapusanan. Gapu iti panangibingay tayo kadagiti bendisyon tayo nga naggapu kina Apo Dios. Nariknada pay nga isu dagayong membro ti bagi ni Apo Dios, babaen itinabara nga langen-langen nga imparik na tayo kadakwada. Hanlaeng dagiti mission churches, mission tayo kakabsat nga iparparangarang tayo, wano parparangrangin tayo dagiti silaw tayo. Adda dagiti kakabsat tayo nga instrumento, babaen iti daily devotion, early morning devotion tayo, kastameten dagiti prayer warriors kun prayer intercessors tayo, iti rabii kadagiti evening daily prayers tayo, isuda dagiti kabadang tayo, tapno iti kasakit idaton tayo dagiti panagyaman tayo kina Apo Dios, kastameten kakabsat nga isuda met dagiti kadwa tayo nga mangi yeb-ebkas dagiti unnoy tayo iti sakaanan ni Apo Dios. Kakabsat, itultuloy tayo kuma, nga parangrangin, dagiti silsilaw tayo. Taditay ammo, no adda iti maysa nga Timotyo, nga agururay, kadagiti silaw tayo. Kunana ni San Pablo kini Timotyo, parangrangim ta silaw mo. Iti verse 6, wenno, parangrangin tayo, dagiti sagot, ken talento, nga ipaay tayo kina Apo Diyos. Iti Roma, kapitulo 12, bersikulo 6, aging gana ti 8, kunana, ket idintong addaan tayo, kadagiti taltalugading, wenno kakabsat kahit kung asubyanan, anakadi dagiti silaw tayo. Baka kamin kakabsat, hantay pay amo, no ana dagiti silaw, wenno talento tayo nga, masapul tayo nga parangrangan. Nadamag tayo kadin, itibagi tayo, wenno nadamag tayo kadin, kinaapo Diyos, no ana dagiti silaw nga bitbit tayo. Kas kuma, iti nilanad, iti libro ti Roma, kapitulo 12, versikulo 6, aging gana ti 8, nga kunana, ket idintong adan tayo kadagiti taltalugading nga agduduma kas iti parabor anaited kadak tayo no talugading tayo ti pamadto agipadto tayo kuma kas istirukod ti pamati tayo. No kinaministro ipaay tayo dagiti bagi tayo aagministro no manangisuro manursuro tayo kuma. No mamagbaga kuma timangted, aramidan na kuma itinaparabor anakem, dagturay, mangituray kuma nga sireregta. Timanang nga asi,
aramiden na kuma asirarago. Parang rangem, ti sagot nga addaken ka. Idin surat ni San Pablo daytoy ken ni Timoteo. Ammo ni San Pablo nga adda iti manglaplaped ken ni Timoteo. Tapno, lalo na pay nga parang rangen dagiti silaw na ti panagmisyon. Ket dayta ti kinaubing na, adda sakit na, ken ti kinamanag babain na. Ngem impalagip ni San Pablo di sumarunong nga versikulo 7, kunana, tasaan na tay nga inikan ni ti Diyos, ti Espiritu ti kinatakrut, no diket ti kinatibker, ken ti ayat, ken tinaimbag anakem. Kakabsat, anya kadi, dagiti banag amang laplaped nga rumangrang dagiti silaw tayo. Ti kadi kinaubing tayo, dagiti kadi sagsagubanit ken ununnoy tayo iti panagbiag, wenno ti buteng ti agdama nga sitwasyon tayo nga pandemya, riribok, ken liday. No anyaman dagitoy awisen kayo nga iasidegtay amin ken ni Apo tayo nga Jesus. Tababaen ti ayat na, babaen ti asin na ken dunguna kada tayo, mawaya-wayaan tayo amin kadagitoy. Wen kakabsat, awan iti basit ken dakkel nga silaw, no daytoy ket maisagot, ken maidaton para ken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Iti panang lepas, dati kahit ko nga i-share nga istorya, o ibingay nga istorya. Ni Mr. Philip Bliss, ket maysa nga music teacher, ken maysa nga hymn writer. Dagiti dagiti may isa-iso na nga nangaramid iti kanta nga mabasa ay araramatan tayo. Kas kung madayjay inaramat tayo iti Domingo, nga kunana parang rangem ti silaw. When iti English kunana, let your lower lights burning. Dayto nga kanta ket insurat na idin nanggna iti sermon ni Reverend Dwight Moody, maysa kadagiti evangelist iti 19th century. Istorya ni Reverend Dwight L. Moody, ada kano iti maysa nga barko nga sumangpet iti Cleveland, iti port iti Cleveland. Kada itang arabi ada iti bagyo, ken dadakkel nga daluyon. Ada silaw iti lighthouse, ngem nga makita deji kapitan ken aji piloto ti barko, aji makunkunada nga lower lights. Kadagiti kakabsat tayo, ngagdingdingeg, kanadatoy nga mas amuda dagiti nautical terms, please comment di GNT. Kuha tayo, ag-message sa comment, no, kung may explain nga nalaing, no, natika ng sawin ti lower lighthouse. Ngam ti pagkaintindi kakabsat, ti panakawat ko, that ti lower lighthouse, ket iso dagitoy silaw nga mangsilaw iti pangpang. Tano sumungad ka no ngamin dagiti barko, adda ti pangpang, adda dagiti nararabaw nga kuanan, nga partesnan, ken adumit dagitay, adda ti batuna. Iso nga masapol da ka no, dagiti lower lights nga kunana. Kunana di istorya, seeing only the lights from lighthouse, the captain asked the pilot, "Are you sure this is Cleveland?" "Quite sure," replied the pilot. "But," said the captain, "where are the lower lights?" "The lights along the shore." The pilot replied, "They're gone out, sir." Handa nga makita di makunkunang lower lights. He assured the captain that they could make the harbor and turn to the wheel. But in the darkness, they missed the channel and crashed upon the rocks. Many passengers drowned. Gaput awan dagiti babasit nga silaw ijay pangpang, handa nga nakita dagiti pagdalanan da, ket naidong parda kadagiti batbato. Gapuna daytoy adu itinatay nga pasahero. Ijay kantana ko na di umuna kan may kadwa nga istansa na ko na kas kinanta tayo idi Domingo, ti ayat ti Diyos agranyag kada tayo,
ket ayat na aglawag day, akasilaw to'y daga. Wen kakabsat, masapul nga parangrangin tayo, dagiti silaw tayo. Pudno nga ni Apo Diyos, iti paggapuan ti amin nga silaw tayo. Nga masapul nga nagiti silaw nga bitbit tayo, masapul nga agranyag. Kas kunana nga rod ni Apo tayo nga Hesu Kristo iti Matyo, Kapitulo 5, aging gana iti versikulo, 14 aging gana iti 16. Da kayo, ti silaw ti lubong. Ti maysa nga ili anay saad, iti rabaw iti maysa aturod, saan mabalin nga ilimbing. Ket saan met agangatan dagiti tao ti maysa silaw, ket ikabil na ti sirok ti maysa nga salog. No diket ti pagsilawan, ket lawagan na dagiti iso amin nga adda iti balay. Kasta kuma ti pananglawag ti silaw yu ti sangwanan dagiti tao. Tapno makita da dagiti naimbag nga aramid yu, ket dayawen da kuma ni amayo nga adda sa dilangit. Iti pananglepas, ibatik kada kayo kakabsat iti maysa nga karit wenno palagip. Ketawisin kayo nga kantaan tayo kuma, no dadagiti makabail nga magkanta. Kunana, di last two stanza, kunana, parang rangem kad o kabsat, silaw mo apang lawag, tapno biyag na maalaw pay, ti malmal meschay taaw, parang rangem tay ti silaw, inggat bangir ti baybay, bareng no, intay maispal, kararwaan na puka. O anyan nga nagragsak kakabsat, no datayo amin ket sangsang kamaysa, nga mang parangrang kadagiti silaw tayo. Taditay amo, na dadagiti kakabsat tayo, dagiti kararwada at dadapay kadagiti kasingitan. Ket sitay tagbalin nga instrumento ni Apo tayo nga Hesu Kristo, nga mangsilaw iti dalanda, para iti panakaisalakan da, ken ti pagarian ni Apo Diyos. Amen. Ni Apo Diyos ni may dayaw. Agyaman tayo, kakabsat, itinabagas ken napintas ang mensahe ni Apo. Isu nga iti banag nga adda kada tayo dagiti talugadeng. Isu nga sakbay nga intayo man na alaan wenno ururen dagiti ni sagsagot tayo kahit kulaeng nga naynayunan man dati kun nga ti maysa nga manurat. Iti kuna natin English ka nagpintas kakabsat. Remember that the happiest people are not those getting more, but those giving more. Laglagipen tayo kakabsat nga iti pudpudno nga karagsakan iti maysa nga tao ket saan nga anya dagiti magunod na no diket no anya iti maibadang wenno maipaay na. Isu daytoy kakabsat iti maysa nga pangparangrang iti rupa ni Kristo babaen ken ka nga isu natigading nga daytoy kumati maaramat tayo. Amen. Adatayin kakabsat, iti panawen iti panagyaman, ken awis iti panagdisipulo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari, sagsagot ken datdaton apagyaman, bayat amakan kanta iti himno. Aramaten tayo ti online banking, babaen ti bank account iti Central United Methodist Church, anay parang kadagiti screen tayo.
Ket no awan iti kabailan tayo nga mangidaton babaan iti online banking ket mabalin tayo met nga urnungen dagiti sagsagot tayo tapno maminpinsan nga maidaton inton mabalinen iti agguummong iti gagangay a panagdaydayaw. Kantain tayo nga rod ti himno ti panagyaman ken panagdisipulo nga napauluan napudno kaunay. Napudno ka unay Diyos sana maswa awan ti panagbalbaliw ken ko manangas ikawan patingga kasi diog maawaning ganak napudno kaunay tunggal at sa pasimakita ipay mo amin akasapula napudno kaunay o Diyos kanyak amin a tiempo ken amin a parswa init bulan ken dagiti bitwen tuyod lawlaw amin panegnekanda ikinapudno masikenayat napudno kaunay tunggal at sa pasimakita ipay mo amin akasapula napudno kaunay o Diyos kanyak pamakawan ketal nagnanayon di kada mamangidaldalan kirek kenam namati masakbayan rinipripo para buritem napudno kaunay tunggal at sa pasimakita ipay mo amin akasapula napudno kaunay o Diyos kanyak amen. Agkararag tayo iti kinapudnom ayat ken parabor nga isu Dios impaay mo kada kami iti daytoy ngagsapa tanabalinan mi manen
Dawaten mi o Apo, numampay saan mi suna nga mamay sa maysa. Ngay mammo mo Apo, dagitoy nga dungdungwan mi. Ammo mo Apo, dagitoy nga anak mo. Nga isuda kat si kalaang tinamnamain da, ken pagtalkanda, apagsadagan iti panawan, iti panagsagsagabada, babaan iti kapadasan, nga impaay ni COVID, weno anyaman o Diyos, nga saksakit. Weno Apo, namnamain mi nga iting kami panagmaymaysa, ket bendisyonam, iti tunggal maysa kada kami, tapnon iti kasta, makita iti pudpudno nga lawag, kadagiti rup-rupa, iti tunggal maysa, babaan kadagiti talugadeng nga isut impaay mo kadakwada. Bendisyonam mo Apo, daytoy nga iglesia, bendisyonam daytoy nga ilimi, bendisyonam Apo iti tunggal pamilyami, dagitoy iti kiddaw mi, dagitoy o Apo iti kararagmi, itinagan ni Kristo Jesus, nga isut manlubot ken mangisalakan mi. Amen at amen. Tumakder tayo amin kakabsat. Iyamaken anak ko man, en Espiritu liliwan, gayawem nga ipangruna, ilangit ken didagan. Amen. Kakabsat ko, ken ayetek idalaunay, intayo nga ro dawaten kan lakamen, iti nananay, apamemendisyon, iti Diyos Ama nga dasa di langit, iti ayat dungu, ken kastamat ti panangisalakan ni Kristo nga isut apo tayo, ken iti panakipagmaymaysa, iti nasantuan nga Espiritu na isukuma, iti mangipaay, iti talna, ken kastamat, iti mangal alwad ken ka, itaken iti agnanayon nga wan inggana. Amen.